Gunung Saramati merupakan perbatasan alamiah antara India, Nagaland, dan Myanmar, sekaligus menjadi puncak tertinggi di Nagaland dengan ketinggian mencapai sekitar 3.826 meter di atas permukaan laut. Hutan lebat yang melingkupi lereng gunung ini memiliki keanekaragaman hayati yang luar biasa, dengan berbagai jenis tumbuhan endemik dan satwa langka yang hanya dapat ditemukan di kawasan pegunungan ini. Keunikan lainnya adalah adanya jalur pendakian yang menawarkan pemandangan alam yang menakjubkan, mulai dari hamparan hutan hujan tropis hingga padang rumput alpine di ketinggian tertentu. Selain nilai ekologisnya, Gunung Saramati juga memiliki makna budaya penting bagi suku lokal di sekitarnya, yang menganggap gunung ini sebagai bagian dari identitas dan warisan leluhur mereka. Jangan lupa untuk like, komen dan subscribe serta nyalakan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan info-info menarik lainnya.